Bryd sy'n dathlu carreg milltir go arbennig sy'n mewn i'n sylw ni nawr ynghylch y Defaid, sef 30 mlwyddiant y gymdeithas. A'r bryd arbennig yw'r Wyneblas Caerlŷr. Ac yma, un tywys ni trwy'r cyfan yma, dyn sy'n gwybod yn iawn beth yw dafad dda Caerlŷr. Ale Jones o meddiant isaf Conwy. Croes ato ni. Diolch yn fawr iawn, mae hyn yn glen iawn, ond mae beirniad yma'n dyn sy'n gwybod. Dwi'n gwybod hynna heddiw, mae gynnu fo dosbarth i blaen ond oes. Ie, y Cymro arbennig sydd wedi cadw digon o rein yn y gorffennol yn dyfer. Yndi wir, ac mae o'n trystu yn y cymdeithas hefyd, so mae o'n addas iawn, mae o'n gael y gyfle i wneud lenni. Mae fe Roberts, mae hwn yn tongue twister yn dweud. Ti'n mynd i weid e? Gwe ti fe, ie, felly mae'n well. Myrfyn, Roberts o Myfyrian Isas, Sir Fôn. Dyna fel o'n i fod gweud e, ie. Na, mae'n iawn, mae Myrfyn, mae'n andros o stocman, ac ers i fi cychwyn yn nhw, dwi wedi ddysgu lot gyda fo. Mae o'n just gweld y pethau fanol di pobl eraill ddim yn gweld. Mae di ennill y sioe yma sawl gwaith hefyd o blaen. Mae di ennill 4 blynedd yn ôl, o 2008 i 2011, sy'n dipyn o gamp yn diwe. O, mae really yn. Chi'n gwybod yn well na fi? I grynda, fi mewn dwylo jogal fan hyn, da ti Aled, rhaid fi'n gwybod bo fi. A thithau ti wedi gwerth miloedd o hwrdod yn y gorffennol, ac yn gyn gadeirydd y gymdeithas. Yndw, ie, ges i cyfle, a chymod be, mae 10 mlynedd ers i fi fod yn cadeirydd. Gyment o hynny? Mae yn wir. Mae'n hedfan yn diwe. Dydw i'n edrych yn ifanc. Yn ifancach o bydd. Diolch. A fi hefyd, ti fod gweud? Ja, wrth gwrs. Wrth gwrs. Beth bynnag, ni yn dosbarth nawr yr ddafad hun ac am ddosbarth, ond un peth sy'n anodd am bwyty y Wyneblas Caerlŷr yw bod yna 2 deip yn dyfe. Mae da chi y teip glas a wedyn y taip maen nhw'n croesi gyda the crossing type maen nhw'n galw nhw. Yndyn, ac I suppose, really, mae hwnna di gryfder y Leicester. Mae rhywun yn medru defnyddio nhw a bob math o defaid mynydd. So, wrth gwrs, mae rei groesi, rei efo lliw brith yma, mae nhw'n rhoi nhw yn Cymru, mae nhw'n rhoi nhw ar y biwla ac y specol, a mae rhywun yn trio gael y miwl wedyn efo mwy o liw a toriad liw a gwyn neis. Ac wrth gwrs, mae rei glas yma, mae rei glas yma wedyn yn mynd ar y Cheviot ac ar y Cymraeg i produsio miwls pen y gwynion. Ond mae'n galed wedyn mewn dosbarth fel hyn, pan mae'r 2 deip yn yr un dosbarth, mae'n dipyn o bwysau ar y beirniad yn dywe. Mae yn, ond os mae rhywun yn medru wneud o, mae Myrfyn yn medru. Mae gynnu fo'r 2 taip edre. Mae di ganolbwyntio mwyaf os ni'n dweud ar y rei pen y gwynion, rei glas yma dyn ni'n dweud. Ond mae gynnu fo rei lliw, rei brith hefyd, a mae'n produsio miwls ffantastig, mae'n werthu heina. Dwi ama, mae'n y miwls gan Myfyrian Isa di ennill y Royal Welsh yma hefyd. So mae really yn stocman da. Mae'n rhoi cyfle i bob person sef a dafad yma. Os mae dafad yn digon da, mi wneith i ennill y ddosbarth. Chwarae teg iddo fe. Mae'n neis i gael rhywun fel la, achos mae'n lot o waith i gael y stoc yma i'r sioe yn dweud, i gael beirniad wedyn teilwng fel la. Mae'n gwneud goniaeth mawr i'r arddangoswyr. Ie, wedig yn y tywydd boeth yma, mae o'n chwarae teg i'r bobl yma. A mae rhaid mi ddeud, mae Defaid yn sefyll i fyny yn reit dda i feddwl sut mor gynnes ydi o heddiw. Mae'r Defaid yn well ar bobl fi'n credu. Ynddi fe? Ni'n stryglo mwy na'r Defaid. Pendant. Ond mae'r siedau yn ddigon o'r, mae'n oerach yn y siedau yna gywi tu allan, felly mae nhw'n cael gofal 5 seren yma, yndyn nhw. Tyma be, o'n i methu coelio fasa'r fans yna di wneud cystal job. Fe si yna, ges i braw y bore yma, gan i mor falch i weld. Mae'n just angos bob parch i pawb sydd wedi trefnu sioe yma. Maen nhw wedi mynd i gwaith galed i sicrhau hynna. Ac y dyfodol yn dydi. Ar hyn o bryd, ni'n gallu gweld taw, fel mae'r drefn ar hyn o bryd, falle mae pethau newid yn amlwg yn dyfa, ond y 6 gyntaf ar hyn o bryd, y 6 o'r teip y Wyneblas Caerlŷr, yr ei glas yn dyfa. Yndyn, ac wel maen nhw'n gry ofnadwy yn dydyn. Sefyll yn gyntaf, mae gen ti dafad yn fanna gan Phil May o'r Trallwng, ac mae Phil May newydd gael 2 glin newydd, so mae di mynd i weld y doctor heddiw. O, drian ag e. A mae ffrind di dod o'r Alban, John McLaughlin di dod nôl, a dwi'n mynd deud o'r Alban, mae o'n reit uwch i fyny o Aberdeen, di dod lawr i ddangos ei ddefaid drosto fo. Waw, wel chwarae teg am ymroddiad yn dyfe. Wel, mae really yn, so just gobeithio rwan, fyso andros o neis dros Phil i gael rhyw lliw neu ddim o'r riband, ynddo. Chi'n meddwl bydd Phil yn gwylio o bosib i gael o llygad o'n nhw fe?
Mae fod efo'r doctor, mae'r appointment rwan. Sa'n credu bod e. Dwi'n gwybod nachdo. Ble fyddech chi? Fyddech calon chi fan hyn yn fyddo fe? Fi'n siŵr bod ar y ffôn neu mae rhyw fideo dy fe'n rhywle, mae'n siŵr. Mae un ffordd fydd ar y ffôn a ffeindio allan beth sy'n mynd ymlaen, hollol dwi'n siŵr. Y gogloi, glei. A un peth arall am ydy'r Wyneblas Caerlŷr yw bod safon i gwlan nhw'n arbennig. Yndi, mae'r gwlan yn dda iawn ar y Leicesters yma. Mae'r microns yn man iawn. So mae lot o dillad, os da ni'n gwisgo be maen nhw'n dweud lamb's wool, mae'r gwlan Leicesters yn feddal union fatha gwlan wyn. Mae lot o bobl yn gwneud sanall ohonyn nhw. Wneud andros o sanall neis. Mae tred go lew ar y gwlan ar hyn o bryd, ond mae wedi bod i fyny ac i lawr i pawb yn dydy. Ond mae ar ei fyny eto lenni, a mae'r gwlan Bluefaced wedi bod reit top y brisiau yr bwrdd gwlan Prydydd Mawr. Mae'n mlaen arbennig iawn yn dweud. Ydy. Wel, ar y nodyn yna, Aled, wnawn ni adael i am ychydig o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd ar frig y rhestr yr ddafad hun Wyneblas Caerlŷr. Diolch, Aled. Croeso. Hun Wyneblas Caerlŷr, mae y beirniad i gollwng nhw'n rhydd i weld nhw'n cerdded a nawr yn rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. A mae wedi newid yr ail a'r trydydd. Yndi, chwarae teg, mae dwy ddafad yn dda iawn, ond mae di symud Tudor Harris Bonfilston i fyny i ail safle, a wedyn mae Henry Bennett o Sir Gar. Dafad da, di dod lawr i trydydd, ond deud y gwir, does dim llawer rhwng y tair gyntaf na o gwbl. So mae Phil May o'r Trallwng di ennill, Tudor Harris yn ail, ac Henry Bennett o Springwood di ennill diadell o. Mae mab di prynu oen maharan llynedd gynno fo i rhedeg ymlaen i wneud blwydd. Mae rai bod rhywbeth yn gweithio yna da? Wel, mae nhw'n gwaith da. Bod Aled wedi prynu gyda nhw? A mab di prynu. A mab wedi prynu, ond mae'r mab yn deall yn fwy na tad. Yn lot mwy na fi. Wel, fi'n siŵr bydd Phil wrth i fod yn clywed y canlyniad yma, ond yn amlwg ddim yma ei hunan, ac felly dymuniadau gorau efo gan obeithio fydd e'n well cyn bo hir.